no ini takut media no sang tintosa o GB hospital ma fain bagai kono tei sini mangpili kabar kris kanya bagai bo fain bagai kono hambai ro tai sung tini o jago fainani reason ka ma haje sing salsa o jago faine sini khorsa jerai Asri Deborma sini dokan chati bono sung wasa fai subai thama bai ta point of bini sa khamya ko tei hamna tei 2-3 man nangan hamnya sung ta bo jago hor ma ka tei omo hengi bini baba belanyo bin manok lai tokha tamni kai sin tibrasani sa khamya kai bini sak simi hamya bin nukung se bai ma hengu hani bagai tabu bin bago takiri bakiri kija dobor kisi bisa raisa tama borok ini o jaga sambodi phalanya pesan bagai jemati khai tangmani kintu o jara o lokuni subang nama bai bang tapno lokun suamu ke bawasuk lai kariku hani bagai sungko bogo bini sranyo sini dokan catino sung muthangi narmani jasa khanya bagai tabu sung jemati nan to sima phalake jotan engko takung sinmung khotam kha ke nincara jeruk ngai one man barat tong kha 1 month 2 din tong kha bo bin bung tamo bin bung kha Asri Deborma boys busang kha boys 12 bosor ge bo tabo hame jaba sano bo to tabo khano saime ko doctor bo kunu saya মোটামুটি তো মানে অক্সিজেন বাসন নাগলিয়া বহক রক ইয়াকে রক ইয়া রক মুখ রক তুই তং তুই তেসা আজি তো মহে ধরি তাপ সব মহে তুই তং কুয়া তে হামনানি তো চান্স দङ কিন্তু লেরনাই 2-3 মাস মতন নাংনাই ডাক্তার সাব সংগ্রা দিনে তাই genong para kabiang ani parang kakai tejli kami bo andar kelai to nosol andar niklai uta ke takuk nong thani sap suba phai ke tahu sak to ke busuwa phai ko to je tabu ko oron takun nor tongnai borok simino je boro je political tomoni borok ogor tomoni ke phai ko yes yes borok simi wai ni phai ni suwa phai ka sap ta kaisa ke bai wasa phai ka ke tini wasa phai ka borok simin phai ko te ke phai ko cerai hamnen tei busrok tongna nangno tai 2 month ki 3 month nangan tabuk lokrong thani tam san morok tong lokring thani to suba san mung tongo angkai oro mai ka ang oni jaga phan talgon ni wasu tong ke rang pusa kare yam ge lukrok ye suba khake saman ani go kunu dabor bagan ta go kem kun kori bunyor step kaisa dawa yam ge lukrok nang ye suba san man